Paradiis on kohe-kohe peetud. No mis on sind nende juures nii kaua hoidnud? Sõbrad, kindlasti. Siis armastus jalgpalli vastu. Tartu. Mul meeldib siin elada, mul meeldib siin mängida. Ja ma tea, see kogukond. Ja selles mõttes kõik need asjad ongi kõige tähtsamad. Alguses oli see siuke suuresti sõpruskonna asi, mis nagu väga hästi töötas ja siis ta nagu nii on edasi läinud. Mis on selle aja kõige eredam mälestus sinu jaoks? Neid on palju olnud tõenäoliselt. Ma pean natuke nagu mõtlema selle üle, aga eelkõige igasugused võidud erinevad ja siis liigadest tõusmised muidugi. Võibolla see algus, esimene hooaeg oli kõige põnev. Igasugused laagrid ja kõik, mis me sõprade juures ise tegime ja sellised asjad. Aga isiklikus plaanis, võistkonna asjad on nagu sellised tõusmised kõrgemasse liigasse ja kõik asjad. Aga isiklikus plaanis võibolla sellised, et nagu tervis on suhteliselt vastu pidanud. Mul ei ole väga pikki vigasti olnud, kuigi vahepeal mingi mured on. Aga eelmisest aastast jäi näiteks meelde, kui mul läks eelmine aasta suhteliselt hästi, siis tegin mõja tead mängud ja siis siuke vend nagu Tarmo Neemelo, kes oli Nõmme Kalju treener, meie vastaste treener siis, ja Kalevi treener Taanja Meil valisin mind liiga kõige paremaks mängijaks. See on siuke isiklik boost oli see küll tegelikult, sest et minu ajal oli Tarmo Neemel ikka kõva mend ja väga äge, et ta mulle, et ta niimoodi arvas. Mis sind mängijana kõige rohkem sütitab? On need võiduemotsioonid või võrdne näiteks mäng vastasega? Kindlasti võiduemotsioonid. Selles mõttes, et vahet ei ole, kui võrdne mäng on ja kaotad või viiki mängid, siis ei ole nagu seda emotsiooni. Et võidu tahe ja soov võita igat mängu, soov võita trennis, soov võita elus, soov võita igal pool. See on minu jaoks täiesti asendamatu tunne, et kui suudad võita võidu tahegi. Ilmselt väravaid on löödud selle aja jooksul küll ja veel. Meenuta mõnd meelde jäävamat. Siin on üks jagu, aga tõenäoliselt kõige esimene värav Velko. See oli üldse Velko ajaloo kõige esimene värav. See oli, toimus Põlvas, oli mäng, me olime, ikka pehmelt öeldes kaotiline oli kogu meie tiimi nagu siuke asetus ja me olime sõpruskond, kes ei olnud nagu üldse jalkat mänginud, mõned olid väitlejad, mõned olid niisama lõbusad spordimehed ja mina olin kõige korvpallur sellel ajal ja siis me kuidagi suutsime vastased. Ainult ründesid, 40 korda vähemalt lõid peale, meil oli hea väravat. Siis me kuidagi suutsime 1-0 juhtimavine minu väravast. See oli päris ilus värav, ääre pealt tuli pall ja sain otseõust sisse löödud. Siis need fännid, kes meie kaasas olid, siis need lihtsalt karjusid, nad reaalselt ei usu oma silmi, et Velko oli värava. See väga hästi meelde. Mu sõber Taavi Tenso oli seal eredalt meeles, kes reaalselt ei saanud aru, mis toimub, kuidas me suudame värava lüüa. Siis me pärast lõime veel ühe värava ja võitsime 2-1 selle mängu ja sealt see Velko rong minema läks. Aga nagu võibolla nagu sellisest lähemast ajast, ma arvan, eelmise aasta viimane mäng, see oli Tallinna Kaleviga Võõrsil, me olime vist kas olime 3-1 või 3-0 olin poolel taga ja võitsime 6-3. Ma lõin 3 väravat ja 1-2 olid neist ikka väga ilusad, mul endale ei väga hästi meeldu. Ma ei hakka rääkima, kus ma lõin need, aga see on siuke eredam mälestus viimasest ajast. Suur number on kohe täis, aga mitu seda mängu veel võiks jalas olla? No kes teab, tegelikult siis kui nüüd mõelda palju inimestel jalkakarjäär võiks kesta, siis see 300 mängu on siuke lahjat 10 aastat, et kes teab, ega mul nagu enda arvates vormi taha veel midagi väga ei jää. Peab siin
peab siin peas asjad korda saama, võibolla siis tuleb veel väravaid Elkole, aga ma ei tea, 100-150 kindlasti veel. Hästi ja kolmapäeval siis tähistame ikka võidukalt. Muidugi, muidugi. Alati. Aitäh sulle.